Good morning po. Malod po gabos para sa nobina to our Santo Niño. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous towards our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind, Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen.
Horacio Impirata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-antabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Lunes, ikaduang simana nin Kwaresma. Isabay man niyato ang mga intensyones, pasasalamat, birthday blessings for Eusebio Boy Adrales, dulot kan Adrales family, for all the blessings, dulot ni Eduardo Porlares, siringman, pasasalamat ni Celestina Magdamit, asin kan Untog family. Mga espesyal na kahagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosibia Sapardo Cantara and family, for successful operation and fast recovery of Wing Munggote, dulot ni Eva Flores, siringman, special na kahagadan, dulot ni Domingo Piña Flor and family, Josel Asaitono and family, and to pass the board exam, dulot ni Sugar May Bonco din. Siringman sa mga minasunod kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosibia Asapardo Cantara and family, Lourdes and All Souls, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Eduardo, dulot ni Mendoza family, Sigundina, Alfredo and All Souls, dulot ni Sonia Serrano, Andrew Juanito, dulot ni Joseph Cantara Llorens, sa kalag ni Melencio, dulot kan Lanto and Garing family, All Souls, dulot ni Meds, Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, dulot kan Sanyosa family, Ruben and Leticia, dulot ni Lian Rico Obal,
All Souls, dulot ni Marichuk Gomez. Asuero, dulot ni Celestina Magdamit. Joseph, dulot ni Revita family. Nathaniel, dulot ni Rose Rempelio. Jose Ansisinya, dulot kan untog family. Adelaida and Jesus, dulot ni Corazon and Bobby Castillo. Sa kalag ni Jose Senior, dulot kan Sarong Anonymous. Si Ringman, sa kalag ni Benjamin, asin ni Albert Senior, for death anniversary. Sa kalagman ni Benjamin, asin ni Albert Senior, dulot ni Mrs. Perla Sera. Sa giraray, matinog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sa Diyos di pagkamo, sa iya magsarama, sa Diyos sa tuyang Ama. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. Lunes sa daog kan ikaduwang simana kan Kwaresma. Enot ngunya na aldaw, kita nagtataong ondra sa mahal na Santo Niño, nagkahagad na ninkusog, tanganing ang sa tuyang pagtubod, madara niya to sa pagtalubo, asin sa maturity.
bako sa nang pirming aki, alagad pagtubod na handang idusay, ang buhay para sa tuyang kapwa. Ikaduwa, ngunyan man po ang enot na aldaw kan sa tuyang misa triduo sa pagpamipi para sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Ipamibi taman ang madalian na pagrahay kan saro kan mga miyembros kan sa tuya pong parokya si Atin Mercy. So, yaon po siya ngunyan sa ospital. Ipamibitaan sa iyang madalian na recovery, as in healing o pagrahay sa iyang namamatean. As in isabay tam naman po ang sa tuyang mga personal na kahagadan as in intensyones para sa aldaw na ini. Ngunyan midbidunta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamipi sa kakurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan, mahera ka. Kakurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kakurangan, mahera ka. Kakurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos, nagtugon kan padusahan ang mga hawak para sa pagpaumay kan kalag. Palikaya kami sa gabos na kasalan, basin pakusugaan sa muyang puso, sa pag-utob kan mga tugonin sa imong kabuotan. Uli kay Hesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginino sa libro ni Propeta Daniel. O kagurang ng Diyos na dakula asin kinatatakutan, inuutob mo ang tipan asin nahihirakan mo ang mga namumuot sa imo, asin nagkukuyog kan sa imong mga tugon. Nagkasala kami asin nagibo kan maraot, nagmasumbikal kami asin nagpasaluyib sa imong mga tugon, asin kabutan. Day kami naghimati kan mga propeta na sa imong mga surugoon, na nasa ngaran mo, nagtaram sa samong mga hade, mga prinsipe, mga kamagurangan, asin sa gabos na tao sa banwaan. Yaon sa imo kagurangnan ang katanosan, asin nasusupog kami ngunyan. Kami na mga taga-Huda, mga taga-Jerusalem, gabos na taga-Israel, harani o harayo, sa gabos na banwa na pigsubulan mo sa inda. Huli ta kami nagmasumbikal sa imo, kagurangnan. Nasusupog kami, ansa mong mga hade, mga prinsipe, asin kamagurangan. Huli ta nagkasala kami sa imo. Alagad, yaon sa imo kagurangnan nyamong Diyos,
an pagkaherak asin kapatawaran. Nagtumang kami sa imo sa muyang Diyos, day kami nagkuyog kan mga pagbuot na itinugon mo sa muya sa paagi kan mga propeta na sa imong mga surugoon. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, day mo kami pagsilutan susog sa samong mga kasaalan. Kagurangnan, dai mo kami pagsilutan, susog sa samong mga kasalan. Hare pagirunduma, tumang samo ang katampalasan, nin samong mga magurang. At ang ani paghilngan tulos an sa imong pagkaherak, huli ta kami na sa makuring kahorasaan. Kagurangnan, dai mo kami pagsilutan, susog sa samong mga kasalan. O Diyos, samong paraligtas, madya sa pagtamag ng samo, madya huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran. O Diyos na samong kagurangnan, patawadan sa mong mga kasaalan, asin ligtasan kami. Kagurangnan, dai mo kami pagsilutan, susog sa samong mga kasalan. Makaabot sa atubang mo ang inagrangay kan mga nasa bilanggoan. Sa imong kapangyarihan, ligtasan ang mga sinilutan sa kagadanan. Asin kami na sa imong banwaan, magpapasalamat sa imo sagkod paman. Sa gabos na panahon, ipagrurukyaw mi an sa imong kamurawayan. Kagurangnan, dai mo kami pagsilutan, susog sa samong mga kasalan. Matino po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Rarayawitan sa ko, tataramunin mo ay irarainan yogon ko, tataramunin mo ay asinin kagayon pagtubog. Mamisun, tataramunin buhay, magayunon, mamisun, tataramunin buhay. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan banal na espiritu, ebanghelyo na sinurat ni San Lucas, kamurawayan sa imo kagurangnan. magmaherakon kamo. Huli ta maherakon an sa indong ama. Day maghukom, asin day man kamo paghuhukuman. Day maghatol, asin day man kamo paghahatulan. Magpatawad, asin kamo man papatawaron. Magtao, asin kamo man tatawan. Marhay na sukol, binasok, yinugyog, pinasukpay. An iuula sa bulsa kan sa indong kubing. Ang sukol na isinukol nindo, iyuman an isusukol sa indo. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Morning po. Good morning, Father. Day po nindo napapansin na kita, madaliun po kitang magtaonin likes, lalong-lalo na sa Facebook. Pag nag-scroll ka mo, may thumbs up, like. Kung bako may puso-puso. Yan. Lalong-lalo na sa mga post, kang mga barkada ta, friends ta sa Facebook. Pero pag generous kita sa likes, bako kita o matipid kita sa pagkaherak sa ibang kapwa. Nagsishare kita kay pagkaon, duman sa mga namumutan ta. Nagsishare kita nin kadakol na post, religious post, prayers sa Facebook. Pero pag-abot sa pagkaherak sa kapwa na tighiling ta bako maninigo kan sa tuyang pagkaherak, mga tiglalampasan ta sa nasin day ta napapansin medyo stingy kita or matipid kita. Bako, day nindo yan napapansin. Yan. Pag-abot na sa pagpatawad o pagkaherak, pasmo na ngaya ako, Lord. Pag-isipan ko,
bago po siya patawadon. Iyan ang ganang magayuno na pagirumdum po kan sa tuyang ebanghelyo ngunyan. Sabi kan kagurangnan sa iyang mga disipulo sa sinparehas man ang tinataram niya sa tuyang ngunyan, be merciful because your Father in heaven is merciful. Magmahirakon kamo, arog kan sa indong Ama sa langit. Be compassionate, just like your Father in heaven. Ang standard po kan mahal na Diyos, pag-abot sa pagkaherak asin pagpatawad, iba siguro ang tasa o baso na tigagamita. Takita minsan ang tasa ta or cup na tigagamita sadit, istrikto, asin mamundo, selective kan sa tuyang pagkaherak. Pero pag abot sa pagkaherak asin pagpatawad po nin mahal na Diyos, sosog sa tuyang ebanghelyo, ang tasa o baso kan kapatawaran o pagkaherak nin mahal na Diyos, mahiwason. It is wide, it is patient, and full. Pano ang tasang ini kan pagkaherak. Kaya, when we judge quickly, we shrink our hearts. Pag madali kitang maghusga sa satuyang kapwa, pinapasalitaan sa tuyang puso. Pag madali kitang magpundinar sa satuyang kapwa, sinasarado niya to ang pintuan kan sa tuyang mga puso. Pero, sabi digdi sa Ebanghelyo, when we forgive and when we show mercy to people, Diyan, sabi digdi sa Ebanghelyo, di pabulos man kan Diyos an sa iyang pagkaherak asin pagiging mahirakon sa sato. Sabi sa description kan Ebanghelyo, dinasok, yinugyog, pinasupay, an iuula sa bulsa kan sa indong gubing. Sabi nga ni kayan, ang sukol na itinaunin do, iyuman po iyan ang sukol na itatao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. So ining panahon po nin Kwaresma, nagpapagirumdom sa tuya na day man sa napalan po nalilimitar sa pagpangadji, day man sa nalilimitar sa pag-ayuno o pag-abstinensya. Lent reminds us that prayer and fasting are not enough. Ang pagluhod sa laog kan simbahan, pero padagos na nagtataram nin mga harsh words, hurtful words sa satuyang kapwa, misses the point. Anday pagkaon, pag-ayuno, dahil ta Biyernes, asin, pero padagos ka man na dahil nagpapatawad sa imong kapwa, it also misses the point of this Lenten celebration. Ang real Lenten sacrifice da po shows up when we choose compassion over criticism, when we choose understanding over labeling, and when we choose mercy over revenge. So, ngunyan po, bago daw kita ngunyan na aldaw maghusga sa satuyang kapwa, haputon ta daw, iyan daw na sukol o paghusga na itinatao sa inda, iyuman daw iyan ang paghiling kan Diyos sa inda. Arog man daw sinda kaiyan huhukuman kan mahal na Diyos. Asin, hinahagad man sa tuya, siguro mo niya na aldaw, hinguwahon ta daw po na magpatawad man, maski aram niya to na unfair, so ginibos sa tuya. Tapos sabi nga ni kayan, mercy o pagkaherak is not weakness. It is God's strength working in us. So let us remember this, namumutan kong mga tugang. We are called to be living channels of the Father's compassionate heart. When mercy flows through us, pag ang pagkaherak, minagikan, minabulos, halik sa satuyang mga puso, may promesa man ng Diyos sa sato that it will always find its way back
nagsusupay, dinadasok, yinuyog-yog, an iuula sa satuyaman na buhay. Amen? Sa ngaran ka na Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Bawon ka kakurangan, Diyos, na mo sa ilang, hindi ka sa pagkaherap. Nakamtan mi ining tinapay, pungakandagang sinsuyan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinad sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on man lugod kung kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal. Kagurang nan kaugaying akuan sa muyang mga pamibi, asin gibuhang ligtas sa mga kinabano na padagka, ang mga tinutugutan mong maglingkod sa mga langitnon na misteryo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa Itaas imong ang mga espiritu, puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing huli ka ini, madaog ning mga parakasalaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kay ba, kan mga dai mabilang na angheles sarong tingog kaming naguomaw, kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos in mga hukbo, an langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Usana sa kaitasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabuas, takabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak, ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indong. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis, kan sa kuyag dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagpod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos. Nakaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay Ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan. Kudi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na simpagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya mo niya na hiras sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo,
may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamibi kita. Kagurangnan, ining komunyon maglinig sa mo sa katampalasan, asin gibuha kaming makisumaro sa langit no nakaugmahan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gibuhon po niya to ang responso para sa gadan. I know that my Redeemer lives, and at the last day I shall rise again. In my body, I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your By people. your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save by your people. baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save by your your rising to people. new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your by people. your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, deliver us from evil. Let us Amen. pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery your servants, who have gone to the rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass has been offered. Let us now go in the peace of Christ, glorifying the Lord by our life. Thanks be to God.
sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa pagsaro. Kita gabos tiniripo ng Diyos sa pagkamuo. Kita gabos tiniripo ng Diyos sa pagkamuo. Thank you po. See you tomorrow, same time, same place.